matikan ya bunda sekarang kita taruh dia di piring yang ini masukkan ini ya masukkan ini Jumpa lagi kita, boy. hari ini Bunda mau memberikan resep rendang hati ayam bahan-bahannya yang udah bunda siapkan ini ada setengah kilo hati ayam ini untuk bumbu halusnya satu on cabe merah ditambah 7 buah cabe keriting ini ada kunyit ada jahe ini jahe ini lengkuas ya agak banyak kita buat ya ini jahe lengkuas kunyitnya ya ini ada bawang, bawang putih, ini bawang merah. Ini kemiri, ada 8 buah, ini asam jawa ya. Ini 2 sendok bubuk tumbar. Ini kelapa yang sudah bunda gongseng, kemudian bunda giling halus ya. Ini ada serai, nanti serai ini kita rajang-rajang. Kemudian ini ada daun jeruk, daun salam, ini daun kunyit ini gula merah ini santan instan ini ada roiko ladaku dan sasa kemudian ini kita kasih gula putih garam ini cabai bawang ini kita masukkan ya bunda Biar kita biarkan sebentar kita bawang ya bunda sebelum kita kita blender mana sedikit ya Bismillahirrahmanirrahim kan ya, Bunda. Ini bumbunya. Nah, ini ya, Bunda-bunda sekalian ini. Ini rendang <coughs> rendang khas Melayu. Karena Bunda orang Melayu. Nah, ini ya, kita masukkan dulu ini. Kita masukkan. Ini sering kita masukkan. Yang sudah kita ambil yang lembutnya tadi. Jangan kalian buang ujungnya itu ya nah, Kalian bisa kalian masukkan ini Untuk wangi-wangi harum dia nah, Sekarang Kita gunting dulu nih ya nah, Ini daun jeruknya ini Kita masukkan juga daun jeruknya ini ya Jangan lupa kalian memasukkannya ini Nanti bukan jadi rendang dia ya Nah biarkan dulu kasih dia sedikit air. Nah, di ini nanti ditonton sampai habis ya, bunda-bunda sekalian, biar biar tahu kalian ma mata masaknya macam mana, biar nggak gagal paham kita ini ya. Nah. ini kita masukkan ini tidak usah semua kita masukkan, nah tiga sendok aja kita masukkan ya kelapa goreng tadi kalau mau kalau rendang yang bunda buat ini bunda tidak masukkan rempah-rempah yang lain kita harus kita banyakkan aja dia cabai, nah karena rendang ini banyak cabai dia kalau bumbu yang lain kita masukkan itu jadinya nanti kare. bukan rendang kari sih kita masukkan sedikitnya asam jawa ya inilah namanya rendang tadi tuh Bi, kalau rendang hati ini sama bumbunya dengan rendang daging ya tinggal kita ganti aja daging dan hati sama-samanya itu Cuman kalau hati ayam ini agak cepat lembut dia. Kalau daging ya lama lah pula kalian buatnya ya. Lama lah kalian nunggunya. Jangan sebentar kali. ini santan instan ini kita masukkan ya sekarang udah gampang kita mengasaknya udah ada santan instan ini nggak apa, apa ya kita jadi tengah malam suami itu minta oh maui bikinkan aku ini rendang ma oy. nah udah gampang kita udah ada stok aja di kulkas itu santan instan itu masukkan ya. Ini kita masukkan si hati dan rempulo ini kita masukkan. Nah. Enak kali ini, woi. Uh, luar biasa, woi. makanya ini lupa nanti mertua lewat. Mama, masa mana lah mau tahu dia kita nampak dia lewat. Orang dia lewat jadi dari belakang. macam nah, mana kita mau nampak dia lewat? tunggu sebentar nah ini nanti kalau udah makannya aduh aduh mak oi yang pandaian lah bini ku dimasak oi jadi si rondang tadi kata si abang tadi cepat nah, cepet cepat dia pulang kerja udah kok masak mak rendangku tadi udah katanya hmm. Oh, ma makan lah ya kan makan ini pakai rebusan ih ada lagi jengkolnya wah udahlah udah pokoknya semua lah udah lengket semua itu dah ada jengkolnya, ada sambalnya, ikan asin, tambahin lagi. Udah, besok kolesterol tumbuh. Nah, biar lomak dia. Hmm, kita masukkan satu lagi santan ini. Ish makin lomak deh, lomak sekali rasanya. Oi. Oi, mak oi, yang pandai nari ini masak. Napa nah, lah aku tak dapat dari dulu bini ku katanya. Ha, bang itu ha. Baru dia tahu. Lupa lagi dia di restoran restoran sana nih. Udah makan lagi dia di rumah nih udah Dah, luar biasa ini. Ish, kata mertua lewat. Memang parah lah menantuku itu. Kenapa? Tak dilihatnya lah gara-gara dia makan, tak dilihatnya. bagaimana mana lah mak mau dilihatnya mak? Oi. Mama pula lewat dari belakang. Coba lewat dari muka. muka. Pasti diajaknya, Mak, makan sini, Mak. Oi, katanya. Nah, udahlah. Kita kacu lah sikit-sikit ya. Sikit-sikit kita kacu, ya. Jangan banyak kali kita kacau, tak enak nanti dia, banyak yang kacau. Kalau hidup dikacau ini kan payah rasanya itu usah banyak-banyak kacau kita goyangkan aja sedikit sedikit hah begitu dia dah lah pokoknya mantap lah ini pokoknya ini lah ya ini rondangnya rondangnya bunda tengku sudah mau siap inilah rendang kita nih ha coba lah kalian lihat ini ha coba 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 kalian lihat ini. mantap nggak ini rasanya nih ha luar biasa luar biasa jadi kalau bunda bunda mau buat buat rendang tak payah payah ya uh, ini hati bunda ganti aja dengan dagingnya angan ayam tapi kalau ini ati rempulonya ini artinya bunda masukkan dulu rempulonya, karena rempulonya itu kan keras. nah atinya belakangan ya bunda. nah daging begitu juga bunda, ya daging langsung aja masukkan aja sampai tunggu saat dikeluar minyaknya nih baru. nah kalau rendang, bunda mau rendangnya agak basah sedikit, nah jangan kering kering kali ya. Nah, tapi kalau mau kering, dikeringkan aja. tapi kalau mau kalau bunda sukanya yang agak agak basah sedikit. Enak rasanya. Coba lah kalian rasa. Pasti bilang suami kalian tuh memang pandai kali nyek lah bini ini lah masak. Kita matikan ya bunda. Sekarang kita taruh dia di piring yang ini Nah inilah yang kita masakkan itu ya kalian coba, kalian masak, kalian tonton video bunda. Sekian dulu lah ya, nah, bunda masaknya hari ini. Besok kita sambung lagi dengan menu yang lain lagi. Jangan lupa pula kalian tonton ya. Udah kalian tonton, jangan lupa keren pula kalian warna merah itu tadi untuk bunda ya. Lala dulu ya ya, tapi jangan lupa lah kalian ya, sehat-sehat kalian, jangan lupa kalian ya, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh hey, Jangan lupa tren ya, bahagia